Mun chom chom a ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin ka channel a kahilim cheh uvin. Tuni nikho a hi itahsa chunga automatically eima in ibol thu hilou, achamlou a thil hung soh ho 14 ho hi ipi jeh a hung um ji ham ti hi kahin sei ding ahi. Hiche ho hi ajeh chule ipi ipi ham ti nahet theina dingin video hi achaichan gei hin ve cheh dingin jong kahin temkit uvin ahi. Akhatna chu hile goosebumps ahin, hiche goosebumps hi eipao a ipi kiseina ham iti ahile, itimul kithou ji tina ahi. Hiche hi ipi jeh a um ham itile, itahsa adap val jeh a chu alum ho lahlutna dinga hiche hi hung umdoh ji ahi. Anina chu hile sneezing, kiche ji chu o. Inah hi ajat val tengle hung kiche ji. Hiche hi ipi jeh a kiche ham iti ahile, inah sung langa athenglou ho suhthengna ding, chule apotdohna dinga hi hung kichedoh ji ahi. Chule icheh teng ahile inah sunga ahoilou, athenglou um ho chu, hiche ho chu potdoh ji ahi. Athumna chu hile yawning ahin, hiche hi i imut so val tengle kihaodoh ji. Ipi jeh a hi hung kihao ji ham iti ahile, ilhuh hi ahung sat val behseh tengle hin asuhdapna dinga hi hung kihaodoh ji ahi. Alina chu hile coughing ahin, hichu khut kiseina ahin, ipi jeh a hung kikhudoh ji ham itile, ihuilonga hi athenglou ho ahung um tengle chun, ihuilong pa hi asuhthengna dinga hi hung kikhu ji ahi. Angana chu hile blinking, imit phe ahin, hiche pa hi ipi jeh a um ji ham iti ahile, imit sunga nen ho ahung lutna lou ding. Chule anina a chu hile, mit sunga athenglou ho ahung potdohna ding. Chule mihem hin imit hi minute 1 sunga hi 15 a kipana 20 vei chan hi imit hi kisat ji, imit phe ji ahin, hiche pa hi phone screen ho ahiloule TV ivet tengle hin alhom jin, hiche mit phet pa hi eiho imit ho adam theina dinga imit hi niseh le hin phe phe jing ahi. Agupna chu hile shivering, iti kithing ji, adap val behseh tengle hin ikha jong hi hung kithingdoh ji, kithing chol chol ji chu o. Hiche hi ipi jeh a um ham itile, itahsa adap ho chu ahung lumdohna dinga chu itahsa hi kithing ji, vetsahna a generator khu ahung satdohna dinga khu kithing thing jing chu o. Hitabang chu ahi itahsa jong hi. Asagina chu hile vomiting ahin, hiche hi kiloh ji khu kiseina ahin, ipi jeh a hung kiloh ji ham iti ahile, iloh tengle hin i-oi sung langa athenglou, tahsa a dinga aphalou ho chu hung kiloh lha ji a, isung hi ahin suhtheng ji ahi. Agetna chu hile scabs ahin, scabs hi ipi ham itile, itahsa ikisuhkhahna amaha achunga akhem hung um pa khu kiseina ahin, hiche hi ipi jeh a um ham itile, ikisuhkhahna amaha sunga chu virus ahiloule natna hit ho alut theina lou dinga, avengbit dinga chu hiche hi hung um ji ahi. Akona chu hile tears, mitlhi ahin, mitlhi umna hi ajeh ni aumin ahi. Akhatna chu hile, imitna vut ahiloule nen ahung chan tengle hin imitlhi hung pot ji, hiche pa khu ahile, imit sunga athenglou vut chule anen ho hung potdohna dinga mitlhi hung um ji ahin, chule anina chu hile, ihung kah ji teng, ilhaset, ilunghanna ikah tengle khun, hichea mitlhi hung pot khun ahile, ilungthim sung langa lungthim natna, lunggimna inei ho hi, hiche ho hi imitlhi a ahung potdoh tengle hin, ilunggel hi ama hin anopsah ji ahi. Hijeh a chu mihem hi amit sunga vut ahung lut ahiloule, alhaset ni, alunggim, hiche ni tengle hin amitlhi long teitei ji ahi. Hichung chuna chu ivetna hile, mihem hi koi koi hijongle, alungkham, alunghan, alhaset ni le kapdoh a, amitlhi long vah ho hi alungdam vah jin, chutengle alungthim natna pa hi a-ol vah jin, hinlah amitlhi longdoh theilou, kap jong kapdoh theilou ho hi, alungthim natna pa hi asot nom jin ahi. Skin peeling ahin, hiche hi ipi ham itile, ivun hung kilip ji, ipi jeh a vun hi hung kilipdoh ji ham itile, nisa a sottah i um tengle, nisa in ivun ahin kahna, vun athi, cells athi ho chu ama hin ahin paidoh ji a, hichea chu ivun ahoilou pa chu hung kilipdoh ji ahi. Fever ahin, fever hile khosih natna ahin, hiche hi ipi jeh a um ham itile, itahsa a aphalou ho ahung lutna lou dinga chu itahsa a temperature tipeh pa hi ahin sansah ji ahi. Hinla ihet dingu khat chu fever, khosih pa hi ahung san val a, iti hi ahung peh val tengle hin phalou ahin, hiche asuhthipna dinga chu ipi nabol ding ham iti ahile, piyaj khu nalah ding, na at pat pat ding, hichu nakeng tua hi nabeh ding, plastic a natom ding, chujou tengle keng moja hi nabudan a, pon nakisil a, hiche hi na imutpi ding. Chujou tengle minute 15, 20 jou tengle hin na fever chu hung nem ding ahi. Hiche piyaj hi nakeng lang ni nia nabeh ding ahi. Reflex ahin, hiche ipi kiseina ham iti ahile, kikin ji, ipi jeh a hung kikin ji ham itile, ama hin kichatna mun, danger, kichat tijatna mun ahung hi tengle, hiche hi kin kiti pa hi ahung umdoh jin ahi. Hiche hin avetsah chu hile, kichatna mun, tijatna mun a ka um e ti hi ihet thei u ahi. Sweating, i ulsa hung potdoh ji. Hiche pa hi ipi jeh a um ham iti ahile, itahsa hi ahung sat val teng ahile, hichu itahsa hin suhdapna dinga chu ulsa hi hung potdoh ji ahi. Sopite ho, itahsa chung uva thil jat chom chom ama le ama hung umdoh ji ho hi, ajeh nahetdoh nung uva nalunggel uva ipi um em? Ken vang hiche hi kahetdoh nung chun Pathen in isem dan u, akidan dan le chule ingailut dan ho hi kamudoh behseh cheh in, Psalm number 139, chang 13, 14 a kipat a 15 ho chu isim ahile, David in hiti hin aseiyin, ajeh chu nangin kasunggil jouse nagontoh a, kanu oi sunga neijop matmat ahije. Nakidanna kichat chat aum jeh in kavahchoi e, nanatoh akidang thei lheh in, phatah in neihei. Kalim kamel jong nakoma akisel poi. Datmo tah a leinuiya kona eisemdoh ahi. Kalim kigongdoh masang chu namit tenin amun, lekhabu a ahalse sin akisundoh soh kei e. Ahalse jingcha jong aumdoh masang, eikisem lai nikho geijin akisun e. Aloupi mama jingin Pathen in athutheng isimdoh ho phatthei eiboh peh tauhen lang. Pathen in alim le amel a asem, angailut pen achate hi niseh in eiumpi jing uvin, chuteng le ama hin itahsa chung uva jong hin thil kidang tah eihon ihetdoh theilou ho eikoipeh uve ti hi imudoh jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Pathen in isemnau akidan jeh in, idamlai sung uvin Pathen koma kipa thu sei utin, ama deilama hinkho mang cheh dingin kahin tem uvin. Chule tunia ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.